Assalamu alaikum wa rahmatullah. Báiyain bála asó buli acá gorí, ar bála tákile dua gorí. Yar baade yián tukkán Facebookor pejor hóbor, hono ibá media no, media lekíle de asé ibá media no, Facebookor pejor. Te hóbor uiththé hísabe de asé, onoráre kissú buzáitam mone hoódde, hás gorí añárar Mondrahári hóbor hísabe. E hóbor zennóttu uiththé, uggúa Facebookor pej, Arakan Media hoiyóre. Arakan Media hoiyóre de asé uiththé, ibá de asé Naraindara Media hoódde, Naraindara Mediar háwala loiyóre hotá gán lekíye hóbor gán. Foila cúrur maze headline maze lekér de hondilla, Mondrahárir uttore de asé becá beci lagatar gulir abas ókkol fúna giyé de yíanolla buliyóre kissú iskul ókkol de asé adá dinor maze bon gorí felaiyé. En hoiyóre headline maze lekíye. Yían nicóttu lekér de Naraindara Mediar iya, Naraindara Mediar háwala loi Februarir 1 tarík 2022. Nicóttu lekér de Arakanor Mondrahárir uttore Húrain hoóde ekkán fara adde Miyawadi hoóde farar de asé dormiyanor maze aijja duijja becá beci gulir abas ókkol lagatar fúna giyé de hétolla buliyóre kissú iskul ókkol de asé adá dinor maze bon gorí felaiyé. En hoiyóre lekíye. Yar baade nicóttu aró lekér de aijja Februarir 1 tarík din duijja 1 baziyóre 45 minit óiye de tunor maze Mondrahárir de asé uttore Lapo hoóde ekkán fara maze adde Miyawadi hoóde farar dormiyani tái héçe maze de asé becá beci gulir abas ókkol lagatar fúna giyé de yíanolla buli decítta ókkole beci sinta bábna gorér en hoór. Yar baade nicóttu aró lamba gorí lekíye, zettót maze lagatar gulir abas ókkol fúna zar, kissú iskul ókkol bon gorí felaiyé de ín de asé mula dhengki ókkol, sarkilessa iskul ókkol, ín de asé adá dinor maze tará gulir abas fúniyóre bon gorí felaiyé en hoór. Yar baade uggúa decítta manúic íbar nam ó lekíye eçé, ó Maula hoódde íbaye hoódde hondilla, hoódde becá beci gulir abas ókkol fúna giyé, hoódde maramari hár loi yían hoói no fari. Maramari hár loi yían hoói no fari, becá beci gulir abas ókkol fúna giyé, lagatar fúna zar. Yar baade óite fare hoódde yar age Rohingyar ARSA hoódde ARSA party loi maramari óilde asé, ARSA ókkole héçe de asé, ARSA party hórkot gorédde endilla asé, hoódde hítarar loi maramari óiye fálla en hoói hoódde. Ettí zano, íbaye hoódde hondilla, maramari hár loi hoói no fari, gulir abas becá beci fúna giyé, lekin yar age ARSA party de asé, eçé hórkot ókkol goijjé de endilla asé. Íte hoitó zadde, ARSA loi maramari óiye de fálla en hoói hoódde. Buijjó né? Lekin íte hár loi maramari yían hoói no fare. Yar age ARSA loi maramari óil hísabe, ARSA loi maramari óiye de fálla en hoódde. Te aró nicóttu lamba gorí lekíye mor báiyain, tará bana fori zano, fori saile buzí fariba. Hás gorí hóbor yían óilde, Mondrahárir uttore de asé, becá beci gulir abas ókkol fúna giyé hoór, Kúrang hoóde fara yían adde, Miyawadi hoóde fara yían adde, dormiyanor ata asé. Te yíanolla gulir abas beci fúna zoriya de asé. Mastor ókkole, mula dhengki ókkol, adá dinor maze bon gorí felaiyé, en hoór. Te maramari zinor hár loi maramari yían hoói no fari, eçé de asé, yar age de asé, ARSA loi maramari óilde, endilla asé, yar baade de asé, aró lamba gorí nicóttu lekíye, zará Barmis fori zano, fori saile de asé, onorá buzí fariba. ARSA loi de asé, hámica eçé maramari ódde endilla asé, óite fare, ítarar loi maramari óite fálla, en hoódde. Yar baade yó yián tukkán We Love Mongra hoódde uggúa Facebookor pej, hóboror pej. Íba tukkán hóbor uiththé, nicóttu de foto de hoódde, yían nicóttu yían mutale lekér de. Arkanor Mongra maze military de asé thokwan goré de, mani military support goré de uggúa thokwan boi goijjé. En hoiyóre headline maze lekíye. Yían nicóttu lekér de, Februarir 1 tarík 2022, aijjar tarík eriya. Aró nicóttu lekér de Arkanor Monda Kraingor Monda cóoror maze Februarir 1 tarík aijja biínna 10 bazer de tunor maze cóoror maze góle de yían tulóti cúru gorí de asé 200 manúic tará rastar maze neeliyóre military thokwan boi goijjé buliyóre zana giyé. Military thokwan boi mani military support goré de. Rastar maze neeli 200 foijjonto manúic ítara aijja uggúa military thokwan boi goijjé buli zana giyé en hoiyóre lekíye. Yían nicóttu tará lekér de, military thokwan boi goijjé de, thokwan boi goijjé de, eçé de asé military supporter ókkole rastar maze neeli military añára support gorí en hoiyóre de asé tará military thokwan boi goijjé de eri. Héçe tará demand ki ki raikké ín só begairot ókkole. Foila cúrur maze hoódde hondilla, military de asé decóre báñgito no de, decóre mozbut gorí raikké, decóre de asé ítara military bála gorí salar, bála gorí mozbut gorí raikké, dhouwaiyé, buijjó né? Aró hoódde hondilla, decítta ókkolor de asé, thainda loimi ókkolor zibá de asé, ettefak de unity asé, ibáro de asé borkorar raikké, ítara báñgito no de, foila cúrur maze decóre de asé báñgito no de, borkorar raikké, yíanolla buli dhouwaiyé, yar baade decór ekkán thainda loimi ókkolor ettefak de unity asé de, yíanoré de asé báñgito no de, dhouwaiyé, hé, yar baade decór ain kanun zibá asé, decór kanun, Iínoré de asé báñgedde ottu basai loiyé. Hé, borkorar raikké, dhúwaiyé, en hoidé asé dhúwar ekkol der. Hín tará military tula dilo de boile. Ar moton issú lage de, NUG, CRPH, PDF hoóde, accá maramma ókkol. Hottór bekarot ókkol soó. Fura decór oinno oinno elakar de asé, maincé ki hoór? Arkanor maze, hás gorí Mongdor maze, ítara ki hoór? Ar moto NUG hókumot, NUG ar de CRPH, PDF, accá maramma ókkol. Ítara hoóde borbad ói zogói. Aiya, military hókumote decóre basaiyé, ain kanunore borkorar raikké, thain lumi ókkolor de asé ekkán ettefak de unity asé de, yíanore borkorar raikké, yíanolla buli ítarare dhúwai, añára support gorí. Hé, military balai dahá de. NUG ar de CRPH, PDF hoóde ítara de asé borbad ói zogói. En hoiyóre ítara de asé rasta maze neeliyóre, hás gorí Mongdor maze horta, uggwá military kam goijjé en hoódde. Ei bekarot ókkole, hotá buijjó né? Te yíanor maze baiththá gorí dui lekki né, zará Bangladec sori zano, ere aró de asé honnát de hoddúr foijjonto goijjé, hon rastar maze goijjé, de asé iín bekkún de asé ere clear gorí lekki, inde zará Bangladec sori zano, fori zaile buzi faribo. Hás gorí hoitam mone hoódde mor báiyain, Arkanor maze Mog loi de military loi, ítara de asé odod uggwá Mog bagi hoileó Rohingyar ducmon, military hoileó Rohingyar ducmon. Ziíne Rohingyare de asé mili zuliyóre genocide goijjé. Kintu hono hoó no fare. Iíne fura duniyai de zane ehón. Gañtor unur de zane. Tar bade yó Rohingyar kissú munafik tunafik asé, iíne de asé. Iín hodinor ítara de asé. Time or uore de bekkún gafi zaibo. Tóile Arkanor maze ítara soó. 14 wan district or maze de asé, 13 wan district or maze de asé, hortal, maramari. Hé, military mar de. Ei zalem ókkolore. Hás gorí Arkanor maze bana soó. Ei Moge, óite fare Musolman ó táibo, Hindu ó táibo, Musolman munafik ó táibo. Ítara de asé military thokman gorí de añára, military añára support gorí de añára, rasta maze neeli, hás gorí Mongdo cóoror maze, Mongdo town or maze, hortal goijjé de, ítara uggwá fui goijjé de, hortal no óiba. Military thokman fui goijjé de. Military support goijjé en hoiyóre, añára. Military añára support gorí en hoiyóre. Óite fare iínor bútore asé military hát táibo. Te yíanor maáni e duniyai báiyain, zará Bangladec fori zano, fori zaile de asé buzi fariba. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.